I utu rātou ki te mahi i wā rātou whakamātautau, i puta hoki ō rātou ihu, engari ināianei kua hua ake te kōrero e mea ana kāre he mana o ā rātou māka mō te uru ki te whare wānanga. Ko ngā tauira kura kaupapa Māori ētahi e raru ana i tēnei āhuatanga, otirā ngā tauira i mahi i ngā whakamātautau Te Reo Māori me Te Reo Rangatira. Kei a Manawa Wright ngā taipitopito. Kua nekehia anō ngā pou piro mō ngā ākonga kia whakawhiwhia ki te tohu whare wānanga. Ko kore he mana o ērā whiwhinga, nā te mea kua hou katoa ngā paerewa paetae i te tau 2014. E ai ki ngā kura, ka whakararu tēnei i ngā ākonga katoa i kuhu ki te whakamātautau taumata toru, reo Māori, reo rangatira hoki, mō ngā tau 2011, 2012. Tē taea te ranu, te whakaranu i ngā tauwhi i whakamanahia i ngā tau tata nei ki ērā o ngā tau o mua. E ai ki ngā kura, kei te hē rawa tēnei mahi. Mehemea i whiwhi te tauira ki ngā tauwhi i ngā tau o mua, me mana tonu. Ētahi o ēnei mahi a rātou nā runga i ngā whakatutukitanga o ngā tamariki Kura Kaupapa Māori Aho Matua. Ahakoa te rerekē rawa o ngā akoranga Māori, reo rangatira hoki, ka raru ngā ākonga katoa i mahi i ngā whakamātautau e rua. Tūturu, ko He, he mahi kaikiri. Engari ko tā te Rūnanga Nui e hiahia nei kia noho tahi me te, me tērā o ngā rōpū mātauranga, ana kia whakaritea ai he whanaungatanga. Tē taea te whakamahi i ngā mea e rua mehemea e, e whai ana i tētahi akonga i ngā kaupapa, i ngā marau e rua. Nā tēnā, kāre ētahi ākonga kua whakawhiwhia ki te tohu whare wānanga. Kāre anō kia whakamanahia i tā rātou whiwhi i te, te ue, te āheinga kia haere atu ki te whare wānanga. Ka mutu, e hia kē nei ngā wā i whakapā atu ahau ki a NZQA ki te whakahoki kōrero mai e pā ana ki ō rātou ture rangirua, ā, auare ake. Heoi anō mō ngā toa whawhai o te Kura Kaupapa Māori, kei te manaaki tonu i te rito o te harakeke. Kia tutuki ngā akonga. Manawa Wright, Te Karere. Hoi anō rā, kātahi anō te toihau tuarua o Te Mana Tohu Mātauranga o Aotearoa, arā a Richard Thornton ka tuku mai i tēnei pānui. Arā, i roto i ngā whakamātautau o tērā tau ētahi o ngā whakaritenga o mua mō te uru ki te whare wānanga, ā, kāre he mana o aua whakaritenga ināianei. Kia ahatia, mēnā i oti pai i te tauira ngā mahi i roto i te tau me ngā wāhanga o te whakamātautau e hāngai ana, ka noho mana tonu ērā āhuatanga i roto i ngā tohu angitū i whakawhiwhia ki ngā tauira.